Morning teenager nde August 2025 dziko la Russia linapanga launch chombo chimene amachitchula Noah's Ark anachitumiza mu space eti nde nkhani ndiya zomwe zinakwera mu chombocho ndipo chifukwa chomwe ikutchedwa chombo cha Noah eti akuti anayikamo makoswe 75 nchenche 1500 anayikamo zomera zina ma plants osiyana ma algae ma fungi ndi akuti fake moon dust atidoti la pamwezi la fake koma eti ndi anachitumiza kuti chikakhale 30 days mlengalenga zinthu zinazo amazira expose kapena tine kuti khanga tikuzitulutsa kuti zifire mpweya wa outside wa kumlengalengamo outer space nde chombo chakhala 30 days chikuzungulira mlengalenga ndi kuzungulira outside earth ndi nkhani ndionena kuti chifukwa chani apanga zimenezi ndi dzina lenileni la chombo chimene chocho akuchitchula kuti Bion M2 ndipo zinthu zazitumiza chifukwa choti akutafuna kuti apange test kunena kuti kodi zinthuzi zirombo zinazi zikapita mlengalenga kukhala mumpweya woti uli outside earth atmosphere yoti ili outside earth zichita survive bwanji kodi zikakhudzana ndi radiation ya mlengalenga zifa kapena zipanga bwanji nanga sipali ma theories osiyana acho ndi ayi anthu akapita ku outer space akakakhalitsa kumene kuchakwa makalamba nsanga ma cells amaonongeka nde awano ndi ma experiments afunano aone kuti effect ya kukhala mlengalenga pa chinthu cha moyo ndiyo tani edi ndi anazitumiza zinthuzo nchenche makoswewo plus ma algae ma fungi plus so zomera ndi zinthuzo zabwerera chatera chombocho chatera pa 19 September ndemene zabwereramo sichinafike bwinobwino chinafika mwankokomo nde panayaka moto around koma anakwanitsa kuzimitsa ndikuchotsamo zinthuzo ndisizikuziwika kunena kuti abwera makoswe a moyo angati kapena nchenche za moyo zingati izo zakuziwa ndi ani yake ma specifics koma zina nzonero zabwera za moyo ndithu nde testing yake ikhala yonena kuti kapena nene kuti experiment yake ikhala yonena kuti ayamba kuzipanga ma experiment kuti aone ngati matope awo asintha kodi kusintha kwake asintha mwa mtundu wanji azizira compare zomwe zikuoneka ngati zili bwinobwino ayikapo mwina khoswe amene anapita ku outer space ndi khoswe amene sanapite kulikonse basi azisiya ma ages amodzi zonse mwina zazikazi kapena zazimuna aone development yake kunena kuti zisiyana mu njira yanji kuti aone kunena kuti mwina impact yake kapena effect yake ndiyo kuti ichitika pathupi paja kwa after nthawi yaitali ndi ma experiment onsewo cholinga chake nchomwe chicha chonena kuti afuna aone kuti kodi anthu akamapita kumene koko matupi yawo miyoyo yawo izikhala chimodzimodzi nde awo ndi ma experiments amene akupangika ndi Russia akupitirirabe mangofuna kubenthulirani pang'ono za akuti Noah's Ark ndipo akuitchula kuti Noah's Ark chifukwa chati ayikamo tizinyama tizinthu tosiyana iti ayikamo nchenche akuti ayikamo makoswe ayikamo chani ndi akuti mmene adachitira mu chombo cha Noah chija kuti adatenga zinyama zosiyana kuziyikamo imeneyo nde yomwe ikuchitika ku Russia zikomo kwambiri.